kardom. Chetheklonglo bujo APHLC atum he. Pini kerem par-e phratlo. Pini son son kerem kelangno ke. Nikai isi theklongle pinlang. Kopi pusi kerem nangkoklo lake. Neli nangthan dakpo Congress pen alliance dokok pulo. Jongsi alliance dode pusonte khula Congress atum ta candidate dopo pen ho BJP avote thakdunpo mati. Anpar lapu chethak sroi lapu lapenpo kehaiji angring dokok thek. Simi non abang kalidet Congress avote abangke pu APHLC pen pipedet direct ho BJP pen pidam thai. Konatsi haidetpo. Amatsi abang nang BJP hailo pen APHLC abangke kerem par-e phratlo. Lasi don atum, nangtum ning oi te oilo, non kevangji election abangke di, moning ke council election lo. Lahai alliance, lahai dotap dophrung de, lapen non ningkan pho aphi seme MLA election doji, la seme alliance pu ahormu ke nangne. Anuttin seme methang party do. Di, non ke alliance dokok pen jok chelang thayo. Hala Gaurav Gogoi a-boss pu abang ta labang ta methang sita chai he. Jinso tumi melo non de. Pen apu Bokajan pen kethordun Congress a-leader lo, Ratan Engti lata hai he. Kerem par-e phrat. Seme la bang kethom pen kerem kelangno nai lake J I Kathar helo. BJP atum Niso Terangpi aphan penan pulo. Lake thekthe akene, akene, akene pu abangsi. Non abangke kehai thu victory, big win thala. APHLC aphan parem teke anho 40,000 thakbon vote. Amatsi kelang pen simi neli therik joklo. Amatsi chinilo pini pen ke. APHLC along kopi pusi monit avedet pute la asapso alam chetonte di kachiputot lapen pini chokche dolo te thanpet arpu pasuntuk lason lo. Arpu pasuntuk lahai klem nangne. Election ahelang mati. Joho pu lahai chepasuntap chepasunpru thangta leve. Hai non rem non pu chelang kung non. Labangsi klem nai. Election hai-et si hai-et si me klem nai. Non abang lang thayo. Kerem ta chethrak thu meme. Lasi pini pen ke akehai J I Kathar seme nangli ning chelar non. Lahai alliance abang klem nangne lapen nangli APHLC along president lo lasi. Kachini si keme asap asok kechokche ke party angbong chethan chepakeng nangpo lapen rat along lahai ta kangkede nangji. Non abangke bepine abang kopine chokchelo pute party jan chesor plot akam pasuntuk lason pen amatsi penang atum ning oiruilo. Pen penang atum ke ha BJP dunlo, ha bepine party senglo, amatsi non chelang thayo. Kerem par-e phratlo. Lasi pini pen ke kadokave korte seme chini non ning chelar nangpo. Pen J I Kathar sir seme ning chelar nangpo. Kardom.